Bien-aimés dans le Seigneur, mutindi betu mekuzabila, nzambi mekusila betu levo na kutala kilumbu ya lundi 22 février 2021 na kacha levo ya nzambi. Mutindu kele kifu ya beto, antangu nyonso na suka, beto kena kilokole beto ya suka. Nina beto kena kubanda tozaliko banda tango oya mabondele ya tongo ya lelo na komo ya tata Mwana pe mon limo mon santo. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, vous tous qui êtes chargés, je vous donnerai du repos. Amen. Amen. Ni naina kifulu betu ikele betu lenda kutelama, baina betu ke kutelama, baina betu lenda vebe betu ke kuzwa nzemo na nzambe, tokoyemba nzemo na nzambe 160. Nzemo na nzambe 160. Tokoyemba na esengo nyonso. Toko yemba tokumisa nzambe esiko ozali soko kokotelema otelemi soko kotelema te ozalika kakofana meto ozaliko yemba na esengo nyonso 160 nzembo na nzambe. Yesu ndeko na bolingo yo bolingi ngamingi o kupera tingaje o talisi ngandela Emba hallelujah nandi mikolo Yesu oh hallelujah na Yesu nandi mikolo Yesu oh hallelujah na emba hallelujah nandi mikolo Yesu oh hallelujah na Yesu nandi mikolo Yesu yo malamu mingi o pesa kingai bomo kozala pena seto moye kosilate emba haleluya ngai nandi mikolo Yesu haleluya na Yesu ngai nalingi kolo Emba hallelujah nandi mikolo Yesu hallelujah na Yesu nalingi kolo Yesu hallelujah na Yesu soko basi sokoliwa kolongwa nangate yo sopaki makila Tenganazwa oh emba hallelujah hallelujah na Yesu nandi mikolo Yesu oh hallelujah oh emba hallelujah kolo Yesu hallelujah na Yesu nandi mikolo Yesu hallelujah na Yesu soko basi sokoliwa yo kolongwa nangate yo osopaki makila tenganazwa oyemba hallelujah nalingi kolo hallelujah na Yesu nandi mikolo Yesu oh hallelujah na ata bato bakoboya yo bakolinga satana yo olingi bato nyonso koboya mokote emba hallelujah lingi kolo Yesu hallelujah na Yesu nandi mikolo Yesu hallelujah oh emba hallelujah nandi mikolo Yesu oh hallelujah na Yesu nandi mikolo Yesu hallelujah
na Yesu. Bika beto kuvwanda, beto kikusambila. Diaka nzambi ya beto, ngeke nzambi ya zola, ngeke nzambi ya kedika, ngeke tate ngitukuli na mekupesa betu kilokola ya. Nge mutu nzambi na kata lemvu yange, mekulagisa komero fangeke nzambi ya mbote. Tozaliko tonda peko kumisa yo, na oyo nzambo siliko sale la biso. Topesi e bandeleli yanga ni oyo pe suka, yo nzambe konzape kamba. Na nzela wana nzambe tozaliko pesa mitema na biso, na maboko na yo toto chi mabonongo na sen nzambe. Pona kosengo yo bolimisi ko koba kolimisa koba kosokola. Tozalisa mabule to pembe, porque oyo nyonso nzambe, tokosenga na tango oyo koba koyoke la biso. Na sima yako sokola biso na matila na yo, nzambe, tozali ndeko pesa nyonso, kaka yo motokonza, kaka yo motokoloba, nzambe mosusu te, na kate kiese ina, dinabitike na kusika ngena kutuba, nge imfu mweto, nzambe eto, ufweni mutambula nkembo, yensi tusu, yenu lendo, kadinge ye wasema bya byonsono, mudia lusolo lwako, byakala ye byasemwa. Amen. Nina ina batata na bamama dibundu ya tata nzambi, bifulu betu ikele banda, na losambo oto siliko sala, loyembo oto yemi, na to zali kotomela koyaka malamu na biso nyonso. Banda bandeko na biso ba oyo bazali na mikili mosusu, na bamboka mosusu bisika oyo bazali, ba oyo pe tozali esika oyo ya Afrika, tolobi ke biso nyonso bana na tata nzambe, bana tata. Et donc tolobi bisika oyo tozali, oyo nzambe nde asili komona biso, tolobi ke boyaka malamu, tigete nzambe apambola pe asunga. Wana pe katikati na tonga lelo na kati ya tango na biso oyo ya mabondi yuto na kitu na biso na liyanga na biso, tozali pe na présence ya école de dimanche oyo pe tozali ndeko sala elongo na bango ndeko kumisa pe nzambe tolobi na bana na biso que vraiment boyaka malamu nzambe apambola azala na biso lisusu bana na biso mbote na bino mbote lisusu matondi boyaka malamu nzambe apambola pe asunga biso nyonso nina diaka na beto nyonso betu babika tuiza goeto mo bika tata nzambe kato sakumuna na katu sakulanga mpe milongi mizike misa Yesu omukemo bete tuizidi ambazi za jizulu zetizungana zetibwa bwana yetu mukemo milongi mizike misa Yesu omukemo bete tuizidi ambazi za jizulu zetizungana zetibwa bwana yetu mukemo ninkendi mizike misa Yesu omukemo bete tuizidi ambazi za jizulu zetizungana zetibwa bwana yetu dibundu dizike misa Yesu omukemo bete tuizidi ambazi za jizulu zetizungana zetibwa bwana yetu mukemo dindwenya zizike mbisa Yesu omukemo bete tuizidi ambazi za jizulu zetizungana zetibwa bwana yetu mukemo Mon Dieu est bon, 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 il est bon pour moi. Jamais malamu, jamais malamu, jamais malamu, jamais malamu, jamais malamu, malamu, malamu. Oh, Zambi kelembote, oh, Zambi kelembote, Zambi kelembote, Zambi kelembote, Zambi kelembote, bote, bote, samuna. Oh, Alleluia, Alleluia, Alleluia,
beto kelomba na mamalungi na kusambila tekila beto kuwa mambo ya nzambi tangu mekulunga ya venzambi ina beto zula kuwa mambo yange sikwiza kubika abanchima beto ya venzambi ona ntangu ya mpe Yesu Kristo bampeve ina kesa la distraction katikati na beto ina ntangu ya venzambi yake kuizaka na kilokola ya Yesu Kristo bika singe mosi tuadisa beto zula kuwa kaka mkumbo yange Yesu Kristo beto zula kuwa kaka ya venzambi njinga yange na kilokola yae samuti mambo yange Yesu Kristo kele kejika mambo yange kele moyo oni kuna na ntangu ya venzambi nge mosi tuadisa mbatukulo chintsukunu samuti nkumbo yange kukemboswa oya venzambi bieka mambo ya ilongo samuti nge kele nzambi ilongo na nkumbo ya Yesu Kristo betume kulomba mchindwina amen amen batata na bamama mutini betume kuzaba lumingu ya malumalu betokele pe na itu ya diambo ya malumalu et donc mama likambo oyo ekokamba tango na biso to poso oyo to semaine oyo elobi na biso le Seigneur exauce nos prières nkolo yanolaka mabondeli na biso mfumu ke pesaka ba mvutu na batusambulu ya beto mfumu ke kupesaka ba mvutu na batusambulu ya beto ina mamu ya nzambi na beto ke kuvuanisa temi ya beto na kilumbu ya bubu ya eto kilumbu ya ntete ya londi ni mamu ina kele na nkande ina betume kuzonza kwa ya mikunga Psalm 121 le verset 1 jusqu'au verset 8 et donc nous pouvons dire tout le Psalm 121 beto ke kutanga donc na mikunga ya nkama mosi makumizole na mosi kibuku ya ntete te kibuku ina ya nana donc beto na tubakaka nkunga nyonso to Psalm nyonso beto ke kutanga bika beto kutanga na nkumbu ya Yesu. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne semera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Dès maintenant et à jamais. Amen. Nkolo ayanolaka mabondeli na biso. Le Seigneur exauce nos prières. Bien-aimés, nous devrons le savoir que beto fanakusabaya lusamulu yake nsonzole ya batimi ya beto na tata nzambi. La prière, c'est un moment de dialogue entre l'homme et son Dieu. Et donc, nous pouvons parler qu'à notre Dieu à travers la prière. Et donc, lusamulu kelenzila ina beto lenda kuse communiquer tokuye kola bansatu bampasi biadi ya beto na sika ya tata nzambi babi ya ula ya beto na sika ya tata nzambi me basili koloma na biso nkolo ayanola ka mabondeli na biso et donc oyo tokokolo ba ke mabondeli na biso nkolo ayanola ka yango ni ba oyo nyonso tokokolo ba nde bazali kotia elika na tata. L'Éternel exauce la prière de ses enfants, ceux qui sont en train de le servir en esprit et en vérité. Parce que betu mekuzaba betu fana kubambuka diamu mosi na kata temi ya ina pe betu sola kubangula. Oui, betu nyonso kemi nsambidi, betu nyonso le na sambila. Memfumu betu kuzaba ya ina nike kubelaka ni imbi, ina nike kubelaka. Quand nous sommes dans le péché, c'est difficile que l'Éternel puisse écouter nos prières. Parce que betu mekuzaba ke masumu yage tungaka kibakasa mutimfumu kuwa beto ve. Mabe etongaka ebaka po ete nkolo ayoke biso te. Mais oyo koko sala ke nzambe ayano na biso ayoka biso. Soki motema ezali na kati ya bo peto. Mabo
mabondeli oyo ezali kosalema na kati ya bopeto nyonso nzambe akoyanola nzambe ako parce que oyo likambo ne nzambe oyo ayinaka likambo oyo nzambe alingaka te ezali nde likambo ya masumu ezali nde likambo et donc dans ce thème ceux qui peuvent donner cette réponse ou bien que ceux qui sont nous pouvons dire partisans de ce thème ce sont les enfants de Dieu qui sont en train de servir l'Éternel en esprit et en vérité. Le Seigneur exauce nos prières. Et donc ceux qui peuvent le dire que le Seigneur exauce nzambe ayanolaka mabondeli na biso ezali ba oyo nde bazali kofukamela nzambe na kati ya bosolo nyonso. Hier on a suivi l'hypocrisie. L'Éternel condamne l'hypocrisie. Ça nous voudrait, si nous sommes dans l'hypocrisie, c'est difficile que l'Éternel puisse écouter nos prières. Mais quand nous sommes hors de l'hypocrisie, l'Éternel écoutera nos prières. Et donc ceux qui peuvent le dire, ce sont ceux qui ne sont pas en train de vivre dans l'hypocrisie. Ba yina nyonso kena kudiata na kata di sukuncha luka yafe, yina bake lomba, yina bake dila, yina bake fukama na sika tata nzambe. Nzambe ke wila ba, nzambe ke kuwila. Nina batata na mama mambu yina betume kuisa tanga. Awa, ça nous démontre le secours et la protection de Dieu. Na kata nzimu to, mambu ya betume kuisa tanga. En général, yina betulenda kutana na nyonso kuna yakenda kusondila beto. Diambu ya sécurité et la promesse donc nzambi na keku kebaka. C'est-à-dire nkebolo na tata nzambi e mutindo yandi kele na nkebolo na secours nzambi na lenda kuniakisa beto na diambu lenda kunatina beto. Nkundulu to secours na yina mekutala protection sala samila sikama antatamana inu donc yina me yimila nzimu yae yani mekubakusa kulusadusu ya beto na kati nzaya et parmi nous dans le monde qui n'a pas besoin de le secours beto mekuzaba quand nous nous trouvons face à une situation difficile on a besoin de le secours on a besoin de l'aide on a besoin de la force des autres qui puissent nous aider mais ici on nous dit la personne moto oya koko edebiso ezalinde tata au secours na biso utake pa ya tata nzambe oya lala kapongi nzambe oya abatela kabatango nzambe oyo nde akoko kwea te et il ne permettra point que ton pied chancelle il ne permettra point que ton pied chancelle tel que lui il ne chancelle pas et donc il ne peut pas permettre ceux qui sont en train de croire en lui qu'ils puissent tomber ou bien que il ne peut pas kubwa ba chanceler non nzambe n'a pas celui qui te garde ne sommeille point l'Éternel ne dort jamais celui qui te garde celui qui garde Israël et donc il y a des bakusako yani ina lena kukeba beto yani ina kekunimba kave yani ina kenzambi ya mote ni nzambi na mekusala zulu na ntoto ke au secours ya beto ya bantango nyonso voici il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël aujourd'hui Israël et Rome on peut remplacer Israël ta famille betole na kubweza kutuba Israël ni ngena muno Israël na bwandi dikanda yange ina mame kutuba ko yani na keku kengaka keku talaka keku lalaka pongi ve et donc on a kuna betole na kutatamana l'Éternel est celui qui te garde l'Éternel est ton ombre à ta main droite pendant le jour le soleil ne te frappera point ni la lune pendant la nuit et donc on continue à pimpa ikele yani ke kutabila yani ke kuvuana kukia continue ntangu ya ngolo ya unakuzobeto esiki parce que présence ya nzambi ikele parce que présence ya nzambi et l'Éternel te gardera le tout mal yani ke kengidi lange ye akobatela yo na kati ya bapasi nyonso na makambo nyonso oyo ya pasi ndeko bima na yo kozonga na yo ye moto akosala ni ye moto ko batela et donc ezali kolakisa biso protection oyo utaka epai ya tata banganga ya mokili oyo bakokoloba na biso nde bango babatelaka te oyo abatelaka ezali nde tata oyo tata nzambe moto abatelaka aleki banganga kisi ya mokili oyo ye moto azali nganga ya banganga ye moto azali nkolo ya bankolo babantu enzaya imembe tumekutala yake na babantu mevwana na kata mevwana bagarda yina kena kukenga ba me bagarde pele na présenter ba faillite ya ba menza
nzambi na lenda présenter faillite tango mosi efe donc ni kuna batata na ba mama beto lenda kusasose na kutuba yande ke waka lusambulu ya beto bayina nyonso kenda kukuamuso mekanga mana yande nzambi ke kuwa lusambulu na yande ke kutabila na yande ke ku et donc il écoute nos prières et il nous protège face à une situation difficile ou bien à un danger. Nzambe oya batelaka nzambe oya tikete nyonso ya semaine oyo tokota na mozindi alikamo nyonso ya semaine oyo iyo moto vandoko kanisa nzambe ayokelaka yote iyo moto vandoko kanisa nzambe abatelaka yote iyo moto vandoko kanisa nzambe amona kabasusi na yote nzambe abatelaka te banamo kolelelo yeba ke nzambe abatelaka pe ayoka kama boneli soki nde ozali kosala ngo na kati ya bosolo nyonso kana singeke na kusala tusambulina na kati ya kimino nyonso na kati ya bulongo nyonso nzambe kekuwa nzambe keku na yandi kekutabila na yandi keku tabila bika yani mosi nzambe yani mosi mpeve tatamana kubieka ibuku ya mamu ya nzambe ya betokota na nguri ya diambo bantangu nyonso yani mosi mpeve luta kutuadisa na yenu luta kubieka mamu ya yandi amen amen, amen. Na ntangu yai di fulu betu ekele betu mekuzaba ke betu kele na kati ya manenga betu kele na kati ya manenga ya bantwenya nina betu ke kufutukila mambu ya nzambi na kena kukangisa manenga ya betu nina kele na Mark 10:47b Mark 10:47b betu ke futukile yao mbala tatu Mark 10:47b Jésus fils de David aie pitié de nous. Marc 10:47b. Jésus, fils de David, aie pitié de nous. Marc 10:47b. Jésus, fils de David, aie pitié de nous. Beto ki kuswa babit papila beto kifulu beto kele ni na kuyimba nzimbu ina kena kukangisa manenga. Nzambi tata tukulomba wiza watu sadisa kadi mambi matweti vanga mechi tunati na zimpasi. Nzambi tata tukulomba wiza watu sadisa kadi mambi matweti vanga mechi tunati na zimpasi. Fumu Yesu kwa lulendo wiza watu sadisa ngeye kaka wena walunga moko la Kongo. Onkwa tulendo wiza watu sadisa ngeye kaka wena walunga moko la Kongo. Zambi mwana tukulomba wiza watu lemvo kila kadi masomo matweti vanga meti tunati na bimbevo. Zambi mwana tukulomba wiza watu lemvo kila kadi masomo matweti vanga meti tunati na bimbevo. Wiza watu sadisa ngeye kaka wena walunga muko la Kongo. Wiza watu sadisa ngeye kaka wena walunga muko la Kongo. Zambi mpeve wiza swalu ngeye wena mbombi kadi mambi matweti vanga mechi natazimfilu za zingi. Zambi mpeve wiza swalu ngeye wena mbombi kadi mambi matweti vanga mechi natazimfilu za zingi. Fumu Yesu kwa tulendo wiza watu sadisa ngeye kaka wena walunga moko la Kongo. Onkwa tulendo wiza watu sadisa ngeye kaka wena walunga moko la Kongo. Na tangu yai muke kusambila samo na bantuenya na manima mamalongi ke kutatamana kuyekola
insi ya beto le Kongo na maboko ya tata Nzambe. Mutindu Nzambe ya beto mekuisa yimbila. Nge kaka muntu ya kulunga, samuna kukula buala, tona kukula beto, tona kukula bantuena tata Nzambe. Nge mekuzaba banzila ina bantuena mekotaka, baya mingi mekotaka na kata nzila kitombe. Ebele Nzambe ya bilenge, oyo basili kokota na banzela ya molili, na banzela oyo Nzambe ndemo yini azaliko kamba komema bango, na pamba te osili kopesa batango oyo, na pamba te kosili Nzambe komema ba bilenge na likolo ya ngomba oyo, po ete Nzambe tobele la komona yo, yo moto osili koyeba banzela oyo basili kokota, yo moto osili koyeba ozali komona bakri Nzambe ya bilenge oyo bazali kolela, po ete na kata ba condition bazali kovivre, na kata pasi oyo Nzambe nde bazali kokutana nango, me esili komona na solution na biso na makamonioso ezali nde na maboko na yo. Olobi Nzambe osili komona ndenge nini Nzambe ba marginaliser couche ya la jeunesse, lolenge nini Nzambe ba maltraiter, lolenge nini Nzambe yo osili komona mbongo Nzambe oyo e manipuler bilenge mingi, me Nzambe na ndeme oyo yo moko ko bakosala, yo moko Nzambe zala mosungi ya bilenge nyonso, banda oya mike, banda oya bazali Nzambe, peut-être na mwa moko ti na 13 ans, yo sili koyeba komitungisi pe ya bokono ya ba epidemie, oyo zali kotungisa bana na biso na bamboka na biso, me Nzambe yo sala, yo Nzambe kamba, yo Nzambe konza, bilenge bazali kolela Nzambe liboso na yo, ba mosusu Nzambe, bilenge mosusu age koki ya kokota mabala, me Nzambe mabala ya lite, ba mosusu ndiye misale ya lite, ba mosusu Nzambe osili komona milimo oyo moyini asili kotelemisa, bayankaka Nzambe kena kuvunisa ba parents, samuna bampeve imi mekota bayankaka Nzambe mame changer ka bakumu bamekuma bakatakata, ba mosusu bamekuma bakuluna, samutita Nzambe bampeve ya imi mekumina mekotila kena tuadisa menge Nzambe alulendo inake kubwa banaka na bayina nyonso Nzambe betume kuzaba na ntangu meluta ngeme bwaba na meme na sol de tarsa inavuanaka mumvonji nge kutanaka na yani kumaka mulongisi yenge. Pourquoi pas tata Nzambe bintwe bantwe na ya, pourquoi pas tata Nzambe nge kutana bantwe na ya, batataona kuzaba mambo yange, batataona kusosa nge bavuana bayina tata Nzambe kepesa nkembo nange talakusha betu ya la jeunesse bika luzolo nange Nzambe ya vangama bika nge zungini la bantwena beto zola konzambe à la sortie Seigneur ya mukungi ya beto témoigner munene nange, beto témoigner zola nange na kutuma konzambe na biso asali na koloba konzambe atiki biso te, Nzambe asili ko yanola lo samo na biso, asili ko yanola ba démon na biso. Nzambe, notre secours tel que nous venons de l'écouter, notre secours est en toi, non pas Nzambe na banzambe ya mokili oyo na batu ya mokili oyo, mais alinde na yo secourir la jeunesse, secourir mabota na biso, secourir abipa na biso Nzambe na kombo na yeto sili kobondela. Amen. Amen. Nzambe ya beto na mazulu otambula nkembo otambula masika nikuna ya Nzambe beto kena kulomba na ngena ntadisi yange Yesu Kristo jibundu kena kujila ya Nzambe, jibundu kena kunyongoloka ya Nzambe na kulakisa Kongo na maboko yange Yesu Kristo. O Nzambe ya moyo ngeme kuzaba Kongo ya beto nikuna Yesu Kristo na zola yange ya Nzambe na lemfo yange bika chita Nzambe nge kufa Kongo ya beto nge kuyala Kongo ya beto ya Nzambe ngeme kuzaba na moya yakina kukwiza mfumu niwa election mena lemfo yange ya Nzambe bika chia kuluta mbote na zola yange Yesu Kristo bika chia kuluta mbote bika ya Nzambe nge tuadisa banda bakulu tuentete chia mantsukine ya Nzambe ba mambo nyoto ina baka kusala ya Nzambe bika ya kuluta na esi ya zola na lemfo yange ya Nzambe beto kina kulomba na nge Yesu Kristo betu kana nsatu ya la paix, betu kana nsatu ya kizunu nikuna ya Nzambe na kulokola yai jibundu kana kudila, jibundu kana kunyongoloka Yesu Kristo bika ngewa betu ya Nzambe kubika betu ya Yesu Kristo mebika tata Nzambe ngete tamana kufanya kintu asina Kongo samuti ya Nzambe kizunu kukote ya makejika kizunu ya mankululi ya Nzambe kukote na Kongo samuti tata Nzambe kemo na masika ya kufutuka na nge wila betu mchindu kele zola na lemfu yange betu mekulomba mchindu na amen. Amen.
matondo mingi beto mevutula matondo na dibundu nyonso na bipai oyo bozali matondi na oyo bosili kolanda liyanga ni oyo vraiment tongo ezala malamu na biso nyonso oyo azalaki na bino ni tata longi sita bikumu gavani apole accompagné na mama longi sita vani na équipe nyonso to otolobi la famille sita nyonso oyo bazalaki na cœur na koyemba vraiment nzambe abatela nzambe akobako zala na biso nzambi mfumu anzaya yo zeyi mabanza mamosolo muntu kalendi kuvyoka luti di babo tonda mvulu ze tonda mvulu anze vongeye mvulu tonda mvulu bika beto kutambula lusakunu ya mfumo yemoko nzambe na nguya nzambe na nkembo asembola loboko na ye po ete akoba kopesa bino kimia yemoko nzambe na nguya abalola elilingi na ye po na kopesa bino kimia oye umelaka banda lelo tisuke keke lingoma na nzambe bozala na kati ya kimia na nkolo amen amen matondo kilumbu ya mbote na beto nyonso bisieno nyonso ya paroisse mayange me fidisa beno ba mboti ya kulutila na kulutila matondo mingi